mewn i fil, siwr o fod. Oedd yn lot o bres ar y pryd. Pan ti'n meddwl bod band bryd hynny yn ffodus i gael hanner campynt am gig, gan gofio bod ti'n talu dyled yn ôl am do offer ac yn y blaen, ti'n bod, petrol i'r fan, ti'n bod, oedd rhaid ti weithio'n galed iawn, ti'n bod, pan o'n i'n mynd mas yn y cyfnod yna, o'n i'n mynd mas 3-4 gwaith y mis, a gan gofod teithio hefyd, ti'n bod, a'r hewlydd sydd ddim gystal a beth i nhw nawr, ynddo fe. Oedd yr A470 fel y ffordd i Damascus bryn ni, oedd e bron a bod yn mor gyntefig a ti'n bod, oedd hi'n cymryd oriau ag oriau i deithio, a wrth gwrs oedd hi'n methu fforddio aros yn unman. Ti'n bod, a ni'n teithio lan, o'n i'n ware, a ni'n dod nôl, o'n i'n dreifio nôl o'r un noson, ti'n bod, i lefydd y Canarfon. A wedyn, ti'n bod, oedd ddim dyn ni'r, ti'n bod, y services ar yr M1 fel oedd e'r grwpiau cynnar yn Lloegr, ynddo fe, i stopio, achos oedd ddim byd rhwng Canarfon a Merthyr.